Амыр-менди, эргим тыва чонум, эргим тыва көрүкчүлерим! Бо хүнгү ээлчеглиг көрүлдевисти улаштыр эгелээрин чөпшээреп көрүңер. Чон аразында кижи. Ийе, база катап чон аразында кижи. Бистер көвей бис, элбек бис. Ынчалза-даа болза, көвей чон аразында ыяап-ла бир, ийи, үш хире илдең кижи чоруур. Бо хүн чалап алган аалчымны силерге таныштырып көрейн. Ол кым дизе, Тыва Республиканың алдарлыг артизи, тыва чоннуң ынак ыраажызы Монгуш Айдың Шораанович мында аалдап келген. Билир бис, Ишкин оглу бо мында чедип келгенге дыка сеткилим хандыр өөрүп тур мен, дуңмам. Амыр-менди, эргим хүндүлүг чонум. Бистиң ам бо дамчыдылгада, Айдың, черле ам салыр ужурлуг айтырыым. Бистиң чонувус ам база билир-билбес улустар бар-ла болгай. Черле чер-чуртуң, аал-бодуң, чажыңдан тура кайы черге өскен сен, кайы ниити өөредилге черин дооскан сен? Биске тайылбырлап берип көрем. Мен ам Сүт-Хөл кожууннуң Ишкин сумузунга төрүттүнгеш, база ынча өскен. Төк кээп-даа дүшкен черим ол, өөренип-даа турган черим ол. Оон бичии класстарга бичии ыңай бээр кижи. Чазы өөрениглээр болчу. Оон дооскаш келгеш, Тываның күрүне университедин юридический факультет дээн-не, эрге-хоойлу факультедин база дооскан мындыг чүве ам хуумда. Ам чамдык улус ындыг музыкага, хөгжүмге азы ындыг уран чүүлге хамаарышкан чүве дооскан дег бе деп бодаар, чок, ындыг эвес. Эртем ам юрист болуп турар-дыр мен. Оон мындыг айтырыг бар. Уран чүүл дээрге салым-чаяан-на болгай. Ол кижиниң бойдузундан келген, сээң ада-иеңниң чаяап кааны, бойдустуң, чер-чуртуңнуң ыры-хөгжүмү, сагыш-сеткилиниң дүвүрээшкини, байдалы черле кижиниң, ырлаар кижиниң чаяаттынган салым-чолу болгай. Мен аңаа дыка-ла өөрүп чоргаарланыр мен. Оон мындыг айтырыг бар, Айдың. Сен ам ада кижи-ле болгай сен. Ажы-төлүң чежел? Мен ам амдыызында деп чугаалаар ыйнаан, аныяк кижи, ийи оолдуг мен. Улуу ам алды класс кижи, бичиизи 5 харлыг. Өөңер ишти? Өөм ишти, ийе, ынаар Сарыг-Сеп, Каа-Хем бажы. Сарыг-Сеп чурттуг кижи. Ам черле элээн өгленгенден бээр безин ам бо чылын 8 чыл бо чеде берген сол бе. Оон танышканын санаар болза, 10 чыл ажыг дийин але. Ындыг-дыр. Солун-дур. Оон ыңай бо тыва чер-чуртуңга, чонуңга бодуңну мынчаар бараалгадып, көргүзүп чоруур-дур сен. Сцена-даа кырынга, ханам билир-ле болгай сен, бо интернет-даа четкилеринде сээң ам аңгы тырттырып, ойнап каан, көргүзүп каан ыры-шооруң бар-ла болгай. Кажан ол ажылды сагыш-сеткилиң-биле, угаан-бодалың, ыр-шоорну болза чонуңга кандыг чижек-биле ырны илередип тур сен? Чонуң, тыва чонуң биче сеткили бе? Азы тыва чонум, мону кылбайн көрээлиңер, тыва болуңар деп чижек берип турар силер бе? Ол ындыг бодал бажыңарга кирген бе? Кандыгыл? Эгезинде ханам ырлап эгелеп турар үелерде ам кижи ам ындыг, шуут ындыг ханы бодалдар чок боор ийин але, чаа эгезинде. Аа-да шуут каяа бир черге көстүп алзымза-ла дээштиң, эгезинде. А бо арын чырыдып, улуска шуут көстүп алзымза-ла дээш, ындыг бодалдар-биле чоруп турар боор кижи, ам аныяанда ийин але. Оон ам шорам элээн бо чон аразында ырлап, ынча эгелей бергеш. Сөөлгү үеде суг черле бо клиптерни-даа кылып эгелээрде, оон дамчыдылгаларын-даа кылырда, ханам тыва чонувустуң кылып чораан чүүлдери, доо мал ажыл-агый дээн хевирлиг, сагып чораан чурумнары дээш, бо канчалдыр интернетте-даа ындыг черлерни элээн болдунары-биле салыр кижи мен ам. Шуут-ла ындыг кижи база ындыг 100 хуу шуут билир мен, ана бо чүвени мынчалгар дээрге база меге аан. Кижи ынчан ам 100 чыл чуртта, 100 чыл өөрен дээр болур чек. Ынчан ындыг ёзу-чаңчылдарны-даа бодумнуң харын ам эки билип, шуут-ла ындыг шынзыгып алган черлеримни харын чонга чогум чугаалаар шаамда чугаалап турар мен ам. Билбес чүүлдерим эңдерик болгаш, чамдыкта шуут-ла ындыг улуг кыйгырыглар кылыр дээрге база ам ботка ындыг чигзинип база бээр, ам кижи бүрүзүнүң бодалы аңгы болгаш, кижи ындыг билбейн баар чүүлдерим база бар. Ынчалза-даа черле бурунгу ёзулалдар болгаш черле мындыг тыва кижиниң черле төөгүден кылып чораан ажылдарынче ындыг эглир, ол чаңчылдарны кылыр дээн хевирлиг ындыг ажылдарны, клиптерин-даа таварыштыр, оон соонда интернет четкиде база кылып чоруур ындыг видео ажылдарым-биле-даа черле харын болдунар шаа-биле элээн кылып чоруур мен деп бодумну ынчаар санап чоруур мен. Шак ол кылып чоруур ажылыңны бистер, бөдүүн чон, сээң мөгейикчилериң черле ону эскерип көрүп, бо хүн бистиң бо аңгы бо студиявыска чедип келгениңге безин, сээң мында мөгейикчиң безин уткуп алыр чүве чорду. Ынчангаштың мен чоргаарланыр мен, дуңмам. Чүге дээрге артист кижи дээрге-ле ол база ам салым-чол, ёзулуг, шын, бодунуң сагыш-сеткилин, чонунга угаан-бодалын илередип билири-ле болгай. Ыр талазы-биле, чамдык улустар болза сам талазы-биле боор. Ынчангаш мен ам сени болзумза ёзулуг Тыва Республиканың алдарлыг артизи деп демдектиг ёзулуг шын адап кааны сеңээ мен кончуг чоргаарланыр кижи мен, дуңмам. Четтирдим, акым. Мен бо үзе кириптейн, мен ам доо ол көдээ суурга иштин аксынга ойнап өскен кижи-дир мен, көрүңер даан. Ам бо мынчап интервью берип эгелээр мен. Ылаңгыя бо силерге бо ындыг кончуг кино артизи мындыг черле бичиимден тура көрүп чораан-дыр мен силерни база. Ындыг көрүп чораан, черле ындыг сонуургап чоруур. Ам чаңгыс чер чурттуум база-ла силер. Мындыг акымга болза интервью берер мен деп, мындыг ол оран-төвү иштин аксындан кийин бичии оолдуң бажынга кирбейн турган чүве-дир ийин ам база. Кижиге өөрүнчүг аан, база аазы-ла эштиг кижи-дир мен але деп кижи. Чеде өөр тейлеп, кижи ынчаар боданы бээр аан, дөмей-ле. Чон аразынга, чонга бараан болуп чоруур дээрге-ле ам чолдуң экизи чей. Ийе. Четтирдим, дуңмам. Оон мындыг айтырыг бар ам, черле сээң дугайыңда Айдың Монгуш келир маңаа, мен ооң-биле чугаалажып, хөөрежир мен дээр. Чаа, ам чамдык билбес улустар ындыг айтырыг-ла салыр аан. Чүге Айдың деп аттыг кижи, фамилиязы Монгуш бар-дыр. Чүге Ишкин-оолу деп каан ол, меңээ тайылбырлап берип көрем, Ондар, дээрге мен тайылбырлап-ла бээр-дир мен. Ынчалза-даа база чамдык билбес улустар боор. Ишкин-оолу деп ол ат канчаар тыптып бодарап келгенил? Ана ол төөгүнү база ам ооң мурнунда-даа черле ында-мында интервьюларга, солун-сеткүүлге-даа мынча чугаалап турган мен, ам база чугаалап берейн. Чүл дээрге, мээң төрүттүнүп турган үем дег бе, Монгуш Айдың деп аттыг, шуут Айдың деп ат ындыг бир кезек модада апаар хевирлиг, черле улус сонуургаар ындыг апаар хевирлиг. Монгуш Айдың деп улус эңдерик болган. Оон дем 18 харлыглар аразынга бичии хүрежип-харежип турар үемде черле Монгуш Айдың-на дээр, үнер дээрге бир өске кижи үнүп кээн боор дээн хевирлиг. Ындыг ат-даа чүксе эңдерик аан. Ийе, ийе. Оон база ханда Сүт-Хөлде база бир шагда хүрежип чоруур, хүрежип чораан ындыг акым бар, чамда ажылдап-чурттап чоруур. Буян деп акым бар, Чаш-оол Буян. Ол база ындыг аттыг улус Айдыңнар эңдерик турар, ам сен шола тывыспас болза хоржок-тур деп кижиң ана ол эш-өөр аразынга ойнай салдай. Ол-ла сен ам Ишкин-оол дээр бис. Оон соонда ол чаан дем ол кижиңни хан эгелээн кижи але. Оон эрлер аразынга: «Я, Ишкин-оглу, андыг-андыг» дээр-ле. Оон хан ол чаан кезек эш-өөр аразынга ындыг шола кылдыр чаан эгелей берген, оон ырлай бээримге база-ла эгезинден шуут Монгуш Айдың мен дээш кээримге, ам бо ам болза бо Арзылаң мөгевис Кара-Сал Седен Очур-ла ол дийин, мээң ырларым, ол продюсерим. База-ла Монгуш Айдың деп шуут эңдерик-тир, дуңмам. Адыр черле бичии ындыг шола ат болза херек-тир, улуска ындыг илдиге бээр дээр. Ам бо эжим-өөрүм аразында мындыг-ла чүве ол, акым, дээш, Ишкин-оглу-дур дээримге, эгезинде ийин база хөктүгзүнүп туруп, кандай-ла. Оон чаа хан дээш, ынчан адаан бис. Адап алган бис, оон ырларны ынчан Ишкин-оглу дээш, ындыг ырларны ынчан дискилер-ле болгай. Үндүрүп эгелээривиске, база ындыг чон аразында база ындыг бойду. Ой, ана хөктүүн, ана Ишкин-оглу, Ишкин-оглу деп алган ана дээш, таарзынмас-даа улустар бар. Оо, солун эле деп, чуртунуң адын-ла адап алган дээш, сонуургап-даа турар улустар бар. Ам оон чедип тургаш, харын ам ындыг чон аразынче кирип, улустуң аксынга эптежи берген хевирлиг-дир. Оон билирим болзумза, Айдың, ам сен ам чүгле бо бистиң бо ыр-шоор уран чүүлүнде база эвес, аңгы өске база кылып чоруур ажылың бар-ла болгай. Ам чижээлээрге, ам мөгелерниң алдаржыдыр, мөгелерниң база чугаа-домаан мөге кижини таныштырып, хүреш үезинде тайылбырлаашкын, чон-биле чугаалажыышкынның база ындыг улуг ажылын чоруп турар-ла болгай-ла. Ийе. Ол чүнүң ам ажылы болза, сеңээ бодуңга кандыг-бир ындыг шаптараазын болбас-тыр бе азы улаштыр өөренириңге эки-дир бе? Хүреш чарлакчызы деп ажыл база ханам, база-ла дем-не чугаалап чораан, хүреш чарлай бээр суг деп кым билип чораан кижи бодунан. База хан улуг ындыг чаан амыдырал аайы-биле чаан болдуна берген. Хүреш чарлаар дээр база хан бут өөрүп, аас-кежиктиг кижи-дир мен деп ынчап бодап санап чоруур мен. Ол дээрге ам улуг ындыг, чүү дээр ийик, улуг харылзаалга дийин, дыка улуг харылзаалга. Шупту чон-биле кады ажылдаар. Ийе, бүдүн стадион олуруп алгаш ам бир частырыглыг сөс чугаалап турар болзуңза ам, чон аразында ынча хөй аразында кандыг чоруур, чугаа-соотка-даа кире бээр дээн хевирлиг. Бир кижиниң адын меге адапкан ийик бе дээн хевирлиг ындыг чүвелер шуут чогум эгезинде суг кижи девидээш, ынчап ынчан адай-даа аптар че. Ам оон соонда ам дыка улуг харылзаалга дийин хан. Бир кижини ынчаан алгап-мактаар, оон соонда мөгелерни ам шуут дурт-сынындан доо ол шөлдүң, стадионнуң доо ужунда турган кижини ам дурт-сынындан таныыр боор сен, октаптарга, ол кижи октапты эвес бе дээш. Ынчаар ынча хөй мөгелерни ам шуут кызып сактып аарын кызыдар дээн хевирлиг аан. Болдунар болза ол мөгениң төөгүзүнден эгелээш дээш ханам, чогум ханам хүреш чарлакчы деп ажылдың шуут кырынга туруп, ана ол дээш ана шуут дүн-хүн чок ынчап туруп бээр чүве болза, база черле шуут черле ана шупту мөгелерниң төөгүзүнден эгелээш, черле шуптузун ынчаан сайгарып ап боор чүве-дир. Мээң кылып чоруурумда мында ажыл хөй болгаш ханам, амдыызында чүгле хан мөгелерниң ынчаан танып, хан шыырак-шыырак мөгелерниң төөгүзүн билип турар дээдим башка. Ам шаптараазын дээрге ханам, ону ам шаптараазын кылдыр санаарга меге, ол дээрге ам база кежик чей улуг. Мээ улуг кежик келген, хүреш чарлаар дээр улуг кежик-тир. Ам ылаңгыя ам бо кончуг чарлакчыларывыс бар-дыр, черле төөгүнүң Сумакинович, Владимир Сумакинович, Коңгар-оол Борисович дээн хевирлиг мындыг ам тыва хүрештиң чарлакчыларын, чарлакчы деп ажылының база дээди кижилерин-не. Ам ол кижилерден улуг база үлегерин ап, ол хүреш, ол улустуң эрттирип турган хүрештерин-даа, видеоларын катап көрүп, чүнү чугаалап турар, кандыг хевирлиг дээш, оларны кижи өөренир, көөр апаар. Ам чоорту ханам амдыызында мен 27 харлыымдан эгелеп чарлап эгелээн чордум хүрешти, Наадым хүрежин. Ам бо чылын алды дугаар хүрешти, Наадымны чарлап болдум. База хан ам-даа өөренир чүве хөй. Ол ажылда база ам оон соонда ам черле ханам шупту чүвени билир кылдыр кижи каяа чаяаттынар дээр ам база чоорту база хан дуржулга-биле кээр чүве-ле. Назы-харның аайы-биле база ол чүвениң дуржулга күштелип келди болгай. Ийе, ам назы-хар улгадырга база ханам күштелип орар. Күштелип чүвелеп орар боор. Ам чамдык мөгелерни кижи ойзу-кыйзы бичии баштактанып-даа аптар ам. Назы-хар аныяк боор кандыг бе, азы кижи хорадап-даа кээр-ле, кандыг көрээйн база. Чок, ханам база кончуг улуг берге ажылдың бирээзи деп санаар мен. Чүге дээрге ам чон-биле ажылдаар, ам сцена кырынга база бис чон-биле ажылдаар-ла бис, ыраажы-даа кижи дөмей-ле, ам хүреш чарлакчызы дээрге мындыг улуг ылгал чок-ла болгай. Сен ам кижи бүрүзүнүң сеткилин аргалыг хомудатпазын кызар-ла болгай сен. Оон мындыг айтырыг бар-дыр ам, бистер ам кончуг эки бис, амгы үениң сайзыраңгай үеде ам интернет четкилеринде болза ам кандыг-даа аныяк өскеннер бар шей. Кандыг-даа солун көргүзүглерни кылып турар, ырлап-даа турар, самнап-даа турар, каттырынчыг болуушкуннарны көргүзүп-даа турар. Ындыг ол ам интернет четкилеринде бар-ла болгай. Блогерлер. Ийе, ханам ажып алырза ам, тыва сөс чок-ла болгай, блогер деп ам ынчалза-даа база ол шак ындыг ажылды кылып турар аныяктар элбек көвей-даа болза, сен ам черле ол блогерлер аразында кымны кончуг сонуургаар сен? Блогерлер. Чогум интернет четки-биле черле мындыг чаш кижиден өрү черле улуг-даа назылыг улуска дээр, ону черле шуут үргүлчү көрүп турар боор, черле ол ажыл база элээн эптереңгей ажыл, көскү ажыл апарган чүве черле, көрүп эскерип турарымга. Ам анаа ынчаан ханам сонуургаптар кижилер база бар, солун чүүлдү-даа кылып турар улустар бар. Арай таарымча чок-даа ажылды кылып турар улустар эңдерик чүве акым, анаа шыны-биле чугаалаарга. Арай ындыг чоннуң чаш аныяк өскенниң кижизидилгезинге арай багай салдарлыг-даа ындыг блогерлер бар. Ажыы-биле чугаалаайн. Ооң соонда ындыг бичии эр бар ында. Ам боду-даа билбес аан кижиң, Аяс деп турар, Бакук Аяс деп каан бичии бо хире кижиң бар. Ол ийиниң видеоларын болган чок көрүп мен. А, дем ол ындыг бичии, мен база көрген кижи мен. Ийе, ол шуут бичии-даа болза шуут сыгыртаныр, сыгыртаныр, ындыг дег солун ийин чорду. Ол ийини черле болган чок көрүп мен. Ол ындыг солун эр чорду. База мен харын ам бо тыва чонум, ам бо Айдың дуңмамны таварыштыр черле ол кончуг ол бичии киживисти чалап ап көөр мен, бистиң дамчыдылгаже аксы сөзүн берип тур мен. Бо хүн-даа эвес-даа болза, дараазында хүннерде черле ам интернет четки таварыштыр сүмележип чугаалажып тургаштың, чүге дээрге шак ындыг тускай улустар-биле база чүгле интернет четкилеринге эвес, бо бистиң студияга база чугаалажыр болза, ында багай чүү-даа чок. Ийе, солун, солун, дег солун, эң дег солун чорду. Ана ындыг баштак-буштаа база орнуг эр чорду ийин, ам ана ынчан көөр кижи-дир бе, кээңде. Оон мындыг айтырыг бар, Айдың. Ам мен ам дыңнааным болза, мал-маган база тудуп турар-ла болгай сен-ле. Бодуң аал-ораның база бар, бо ырак эвес Кызылда. Ам ажыы чугаалаарга, бодуңну сен ам малчын чуртталгаже шинчип кире бердиң деп бодап турар сен бе? Азы ол ажыл сээң амы-хууда амыдыралыңга черле быжыг төстүг болуп турар бе? Бистиң ам тыва чоннуң черле үндезин кылып чораан ажылы мал ажылы болган соонда, ам бодумга ам черле Тываның төөгүзүн, ана черле ындыг чаңчылдарын сонуургап турар уруг кижи болган соомда, ол ажылды черле иштинден көрбес болзумза хоржок-тур дээн хевирлиг. Ам черле ана иштинден ана сонуургал база турган ийин, черле бичиимден тура-ла Ишкин суур дээрге база мал ажылдыг суур болгаш, даайларым-даа, кырган-ачам-даа, улуг угбаларым, честелерим-даа шупту малчыннар болгаш долгандыр төрелдерим. Ынчангаш ону малды оон сонуургаар, ылаңгыя чылгы малды суг. Ынчангаш ам ооң мурнунда ынча деп бодап чораан мен аан. Элээн ырлап-ырлап, шуут ынчап-мынчап ажылдап-ажылдап, бичии назыдай бергеш, мал тудум тудуп эгелээр ыйнаан, кандыг-кандыг дээш, ындыг бодалдарым турган аан. Оон бодап турарымга, аныяк чорааш мал тутпайн, назыдай бергеш, болдунмас. Берге боор. Ынчангаш адыр ам, эгелептейн адыр ам дээш, ам 3 чыл чедип тур ам ол-дур, мал туткаш. Ынчангаш ам черле мал болгаш аал-чуртуңга черле солун менди-ле чорзун. Кезээде ам тыва хиндиктиг эр кижиниң сүлдези мал-маганында, аал-чуртунда болур, ажы-төлүнде болур. Ынчангаш кезээде черле ам-даа сайзырап, амы-хуунда амыдыралың черле быжыг, төстүг, чоргаар чоруурун ам-даа күзеп арттай-дыр мен. Четтирдим. Оон мындыг айтырыг бар. Черле ам канчаарга-даа кижи ам улуг өгбелерин черле ам сактып болуп чоруур болгай. Аваң, ачаң черле олар, черле кысказы-биле меңээ тайылбырлап берип көрем. Аваң, ачаң чүнү кылып турган, кандыг турган улустар ол? Мен харын ам бичиимден тура авам, оон авамның ачазы кырган-ачамның чанынга өскен мен. Авам биле кырган-ачам-на бар черле, харын черле бичиимден тура миннип кээримге-ле. Авам харын черле оюн-биле ындыг ажылгыр, оюн-биле холу-буду туттунгур, шимченгир кижи. Даараныр болза даараныр, оон харын мен школачы үелеримде ындыг хуу сайгарлыкчылап база чораан дээн хевирлиг. Эле ындыг, эле амыдырал дээш кончуг кызыл чораан кижи. Ооң соонда кырган-ачам бо харын мал-маганга ынакшыл дээн хевирлиг мындыг чүүлдерниң эгеки ындыг таваан салып каан кижи кырган-ачам болуп турар. Ынчан эдержи болганда чортуп чоруур бис. 2 чылга артык турган бис эле. Каяа-даа чортуп чоруур. Тайганың тайгазынга мыйыс чыып-даа илей чортуп чоруур-ла бис. Ол 2 чылга аъдывыстың бирээзин чарыштырып-даа, чарыштырда-даа чошкорар-ла бис. Кырган-ачам-биле черле ынчаар өскен мен. Ам ачам мында база аңгы амыдыралдыг, ам база чамдыкта чоок эдержип чоруур бис. Чаа, билдине берди. Оон бо сөөлгү мындыг айтырыг бар. Үе-шагывыстың дамчыдылгазы база эмин эрте кыска улус-ла бис. Ынчалза-даа база сөөлгү мындыг айтырыг бар, Айдың. Бистер, тывалар, кезээде чуртувуска чедип келгеш, кайыын-даа болза, мен тыва мен, мээң чуртум Тыва, мен тыва кижи-дир мен деп сагыш-бодал-биле ынчаар бодап чоруур бис. А кажан соңгаар өске черже чоруй баргаш, мен тыва кижи-дир мен деп аажы-чаңын өске черниң черинге шын сагыттынар болур-дур бе? Азы өске ажыы-биле түмен чон аразынга мен тыва мен деп чаңгыс кижи алгырарга дыңналбас болур-дур бе? Кандыг болур-дур, дуңмам? Кандыг кижи бүрүзү каяа-даа чорааш, бодун канчаар көргүзеринден боор ийин але. Бодун канчаар көргүзүптер. Болган чок, ындыг ам чажыт эвес таварылгалар турар шей. Доо ол соңгаар ыңай-бээр студентилер сургуулдап-даа чоруур, азы чок болза доо ол ыңай-бээр ажылдап-даа чоруур, арай чамдык чаңгыс чер-чурттугларывыс бар-дыр, черле кошкак талазындан бо арага-дарының хайы-биле экпе дээн хевирлиг. Арай кошкак талазы-биле бодун көргүзүпкен, боттарын көргүзүпкен ындыг талалар база черле чаңгыс эвес удаа таварылажы бээр. Ам ооң соонда аргалыг болза, ам боду ам чижээ чаңгыс тыва кижини алырга, ооң артында чон бар-ла болгай. Ооң бүдүн тыва чон, чаңгыс кижиден ол чонну безин чаа чугаалап каап болур аан. Ынчангаш мээң артымда чон бар, тыва чонум бар, Тыва чуртум бар. Мен бо мындыг, мээң бо шимчээшкиннерим, кылдыныгларым кайы хире, ооң мээңден болза ол тыва чонумну чаа сөглеп каап болур дээш, ынчангаш кижи бүрүзү мен чааскаан эвес мен, мен тыва чоннуң бир кезээ-дир мен дээш, шак ынчалдыр бодун каяа-даа барып, түрлүг алдынып чоруур. Алдынып чоруур экен. Шын болгаш түрлүг хөлүн эрттир хүндүлээчел, хүндүлээчел болбаан канчаар. Хөлүн эрттир хүндүлээчел деп чүвең база чашпаа чорукче кире бээр че. Ындыг, ийе. Ынчангаш түрлүг болгаш ындыг тыва кижи-дир мен деп чараш кылдыр көстүп чоруур болза, кончуг эки-дир ийин але. Бо хүн бистиң мында чедип келген аалчывыс Монгуш Айдың Шоранович, бистиң ам Тыва Республиканың чаңгыс-ла борбак кишкин оглу мында олурар. Чүге дээрге ооң ырларынга ынак бис. Чүге дээрге ёзулуг эрзиг үннүг, эр чаңчылдыг, эр мен деп, тыва эр мен деп бодап чоруур шак ындыг тыва оолдар кезээде чуртувуска элбек, көвей-ле болзун деп күзеп артпай-дыр мен. Бо хүн чедип келгениң дээш улуу-биле четтирдим, дугам. Чаа, силерге база четтирдим ам. «Чон аразында кижи» деп дамчыдылгавыс доостурун чөпшээреп көрүңер. Чаа, байырлыг. Келир неделяның база ортаа үезинге чедир менди-чаагай, тыва чонум. Аарыг-аржык эңээ барзын, аас-кежик, кадык-даа силерге турзун. Байырлыг, менди-чаагай.